Gudde Moien, Dir sidd haut bei der Käerzfabrik Peters, e Familljebetrib an zweeter Generatioun. Hei ass mäi Papp, mäi Brudder a meng Schwëster an Dir fannt eis zu Heischent. Mir hunn e Geschäft vun iwwer 300 Meter Carré mat 13.000 verschiddenen Artikelen. Mir verkafen net nëmme Käerzen, mee och Dekoartikelen, ënnert anerem Luuten, Biller, Téiliichtglieser, Dekofiguren an et lount sech bis bei eis laanscht kucken ze kommen. Mäin Numm ass John Peters vun der Käerzfabrik. Mäin Numm ass Yves Peters. Ech schaffen elo schonn iwwer 30 Joer hei an der Käerzfabrik. Ech 13 Joer. An hei gesitt der en Deel vun eise Saachen déi mer maachen. Dat ass alles Handaarbicht, personaliséiert, sou wéi de Client et gehätt, sou kritt en et och gemeet. Genau, mir leeë ganz vill Wäert op Made in Luxembourg, datt d'Produiten och hei am Land hergestallt sënn, mat gudde Produiten eben. An och, wat eis och ganz wichteg ass, sinn eben déi Labelen Made in Luxembourg, Fournisseur de la Cour. Dorobber si mir och ganz stolz, datt mir déi hunn. Moien, mäin Numm ass Peters Yann. Ech hunn 2016 de Betrib vun eisem Papp iwwerholl a sou vun do un de Patron. Mir sinn och ganz houfreg drop, dass mir zënter e puer Joer zesumme mat der Super Dreckskëscht an de verschiddene Recyclingzentren am ganze Land den ale Wuess sammelen. Vun do aus kënnt et dann bei d'Super Dreckskëscht an do gëtt den Tri gemeet fir mol all déi Friemstoffer erauszehuelen. Vun do aus kënnt et da bei eis un. Dat gesäit dann aus esou wéi dat heiten. Dat sinn Käerze vun alle Faarwen, Zorten, Dëft an esou virun. A mat deene verschiddene Käerze kënne mir déi dote Produiten, wéi zum Beispill eis Outdoor-Käerz oder eis Zitronella-Käerz, herstellen. Dofir gëtt deen ale Wuess hei an de Kessel gemeet, gëtt ageschmolz an doduerch datt en da flësseg ass, kënne mer enker alles rausfilteren, wat net dora gehéiert. Dann hu mer eng Béchs, wou zum Beispill een Holzfaserdocht dra kënnt an da kënne mer dës Béchs mat deem Wuess, deen am Këssel flësseg ass, befëllen. Lo perfekt och fir d'Summersaison sinn dës zwee Artikelen, dat ass enk eis Zitronella-Käerz an enk eis Outdoor-Käerz. Dës zwee Artikelen, genau wéi alleguerten eis anner Artikelen, kënnt dir entweder online iwwert Letz Shop bestellen oder direkt bei eis am Buttek.